Cipang Nili Sami Ditansi Hatsepi, Aprangsi Berda Tepi Arjuik Tha. India Deadpen our Saiki Pipe joini Inut Elvindera Nepala Deadpen our Saiki Pia joini International along Kushti ke Patudun. Arlong woti borpung hawarta kapre adim kacing tua sonsi mantu sinang lipuma pu tim karbiang long apan toa katulang. Dongkamukam Circle ARO apan penangan arartum methangasai cewangvi puke ahok kalipusi ARO lamkarci bipon. Inut Forest Guard amuni Deputy Ranger pu kacekrong pen woreng nang pipo pu pen suriner kep atangka cepondet. Rensing rong par pen KCS amai pu apan karbok aputak lam klar kacipi. Inut Elvindera West Karbiang long keduni uso arta jum heka kupen hem kacharli avarsai kadure joini hem pen ka juisi circus along kam klem dun rong si ningkan kep susi chongda dunlo alangli circus along kachong dadun bomahut inut Nepalasor Raju pua bangpu Elvindera gymnastic ahin ketek longa joini alanglia phan Nepal pondet amat alanglia men lardam pitsi Mahavir thapa pusi irpen kusti kapatu along pachepate dun long alangli Sri Lanka Pakistan India lapen Nepal countries along patu chepate dun long lo alangli batai pososelo ke haidun lapen alangli batai privet lang kerem dun pusi than pachini pon labangso lamthe karju longpen karbi hirji ramai lapen KSA Hamren Regional Committee atum karchu pon padu labangso karchu ponahut KSA lapen karbi hirji ramai atum pen kaningje pon alangli phan kerapon je phan Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang pen sitami Elvindera phan Mahavir thapa men larpon beknangji lapen alanglia phan India det pensi Varsai pipon nangji lapen Elvindera inut Karbi Risusi International along Awarsai kelong dunke Kupai Binong lasi alangli phan amethanga dim pen jongsi patupon long pulote Karbianglong ta nong me do pupusi chuning ri तो मेरा नाम है एल्विंदरा ना इसके लिए तो और मेरा जो पापा है तो मेरा पापा तो कार्बी लॉन्ग का है तो मेरा पापा का नाम है लंकीदरा और मेरा मम्मी का नाम है प्रोमिटी कामसापी ना तो इसके लिए मैं क्या सोचता हूँ कि मैं सोचता हूँ कि इधर लेके आओ क्योंकि मैं कार्बी लॉन्ग का लड़का है तो मेरा नाम क्यों चेंज हो गया तो क्योंकि उधर खरीद के लेके गया मेरे को खरीद के लेके गया तो मैं सोचता हूँ कि इधर लेके आओ जो मेरा सपोर्ट करेगा तो अच्छा होगा क्योंकि इधर लेके आओ मेरे को तो मैं भी एक नाम होगा क्यों इधर कार्बियों से सबका नाम होगा क्योंकि लड़का बच्चा लोग का भी एक सही सब मिलेगा मतलब उन लोग को सिखाऊंगा तो लोग को अच्छा मिलेगा लड़का लोग को भी माला बांग कदो बेंग तोन हंदा गुरुजी चनेब लो माला गुरुजी पेन चाली दुन लो मा बांग को सिपा थुदुन रोंग लो ला लांपा नि पुदुन या थांता पुदुन ते खेदर hempen dakpen jitu hempen ke dam ningkan kuan apilon no alang lida na chele tuke alaga ningkan sipen phoi bang chot ningkan sipen phoi alang lila patun det penang li patun det apit nang li kopisi puji alang li phan alang phane te dak chawan no pusi pu kok ni pusi pu ning hang ke ma se da pro da tum yang si pine rab dun teng prote jinghon dun pete da pachawan Keroni pen Rensing Teron News Fast Karbianglong Nilip constituency Arlongwuti Borpung ke Parlo Tara Aji GP Arlongwuti Rangali Borlangso Hema Sarihuti Warprok Jongpha Khontajan Balijan Hawar Haihui Pangrum Petpen Rongpli ke Prapodo Hadaka Kapre ka Khai ke ave Karbi pen Rengmatum si dochot Hakrisir Kepen Phoke Pratroxia Ningkana Prangpensi Lahayarong Sing Ponsita non puanta toar karen se kelang hem hai hui anta abelang an parta mission school thekser sita borenga varsai Karbianglong Autonomous Council pen kelangpon ke pangkriepot hadaka hawaratum ningduk tipi pinpur me hadak ke bekiche mate kengsanga sotum abedera potsi borenga varsai ta pipedet longdun dedet mapu mathamini nonke Karbi pen rengma akhayatum borenga varsai ta longdun tuthedet ha angtang pen kewang kecheaso atum si borenga varsai sita long tu lasi prabjin pen tim Karbianglong ke ja
CM Tuliram Ronghang Nilituma Hawarta Kaprek Adim Kaching Tuar Sai Kidengason Kelang Paching Bara Kerap Kipijia Phansi Tuning Rijia Phan Towar Chulang Dinglu Lapen Hadak Metang Akar Biaratsi Ki Ong Pusi News Fasalong Polson Taropen Birtanang Pale Kiramtang asingkan surihini rakrisir kia pasingkan Inud Mongol Singkro Forest Guard alangli Northern Forest Ponglokpet alongsi Kam Choklembom alangli Tangka Maha Joyki Pen Kupuson si ke Pawangji Mapu Matasi Inud Deputy Ranger Pujukrongsi Kilu Kilomaradapan MR Aboreng Nang Pipo Pupen Inud Bahini Apan Cobai Dam Boy Boy Pen Suri Trokner Kebra Suri Po Atangka Cobai Ponden Nilimen Salong Ribe Fasi 15,000 pulang ke api sar lai nu bang recruited pusna tha amange hola bang recruited lasi 20 bakana ko gibon ne tangka bang ni ta pilong vek lo he amuni de phan bang ke ne hanang hang lo 2019 February 25 nang hang lo mangge hola dakta mane dia ajara lo ta chitok te ni nang limen nang sarek ne Nilimen ke bidasing bepu. berang pipo penang tum saktoria men komada bang fu hanse nang tum tangka poisa sone pilong Mongol Singkro. mongol singkro sai lo klen Alang bang ke forest officer ke thi pusi nang ke than ne phan ke. eh Forest officer ke thi pusi nang than ni ke sakuri pigu. Ni ke sakuri pigu lo busong nang than he. oh Ama bang kan hono ke pitang pun nang thana ni phan ke pigu lo pon jong nang than ke ni ke non mata ni ke ju bang ke jon popu pin ni alu nompak lang thabar lo ti halo so bang ke. ente nang le tum phan sakuria men pen komada bang fu hanse sakuria pipo penang tum sakuria men komada bang fu hanse nang tum tangka poisa sone pilong Mongol Singkro pon forot lo. Higher secondary pas dokumen se pon lo pon. la tangka ke PR ni komentuar ni sipila Atangka ki PR ni bang ke ke tarik 25 February 25 February la 2020 lama kali 19 2019 25 February di February Kopi asa kurila nang pi pugi puke. Forest anak sih nang pi ku he Kupian jenana to mang pipuni Uboy Pitsitami Alanglitum Longle Kowe Abiri Bondok GBC Tangka Mongol Singkro Phan Tangka Thondamlo Bonsitami non puta bangso boring longle data joini KSA tung humdi dampen ahok alam long damlo bangso tangka Ciboy we pulote akaprek sita claim nang kok pusi KSA branch hin pen birtanang pale Kheroni pen sing teron news fast karbiang long Pinianarlo Pormolom pen Puloni Rengbong Hom Seva Asramalong Lag Inkoya Tangka Patik Ponsi Karbi Hemtun Lapen Serdehuna Boha Lapen ke Jambilia Thon Kangpu Amai Kangni Bangso Kangpu Pona Mayalong Kechengsi CM Tuliram Ronghang Achor Kacheteron Pi Lapen Shilip Shikha Diwari Atum Pensi Bangso Karbi Hemtun Asai Hem Ingpu Ponlo Lapen Karbi Hemtun Ingpu Pondet Api Puthot Krehini Number Puloni Constituency MEC Dorsing Ronghang Achor Sabina Teron Pi Lapen Kavita Kushre Pensi Bangso Serdehuna Boha Ingpu Pondet Api Puthot Jambiliathon Karbianglong Autonomous Council EM Lunsing Teron Lapen Karbi Film Director Star Theaterang Pensi Bangso Jambiliathon Ingpu Ponlo Lapente Karbianglong Autonomous Council EM Lunsing Teron Pen Kaningje Pona Tengke Non Puloni Rengbong Hom Seva Ashram Along Pen Pangcheng Ponlo Lasi Kaprek Along Sitami Kikim Ponjie Phan Bor I Pon Bomlo Pusi Ningje Pon Puloni Pen Arun Kro Lapen Hawar Ke Hat Pen Rupom Hanse News Fast Karbianglong Aningkan mga sontot si piringta katkati bongrung arong asar jibia hemalong ingdeng ingkoy ol bongrung chingriya may katalon pon may do de ko pusar tumapan tirim chingduk korna ke sojok chetong thekche do ulo lasi arong chetalon replo mayalong sarkari gaunbura SGB Shilong bongrung ahin pen bongrung kiplang atimut chethan pon News Desk Report News Fast Karbianglong KCS Maipu Chandra Singh Kro Phan Son Kho Ason Karbok Aputhak Rensing Rong Parpen Kheruni Pherangke Amai Phaponsi Lamklar Chipipon Bangso Lamklar Long Alang Liki Pupon ke Lapu Hendo son phoba ke lahelo karbi jutang jubat amnaelo badu arab cari asom aphan wisame da ali kapat hepona bangke abidet nangji lasi lahaibu alam thia put harpot nili social media lo mate nili Facebook status lo wisame nili post delo
Lasi kebang jiar ni ke jutang jubat asong mata jutang jubat amelong ke rak cari apan alipat hepon pidat nang pu kusi ni bilang ke ning thelo lapen kedam tang premi phai ko proxy ning we kesias tiri asong kesias tiri pi asong ja tumpen lam klar tipilo sulang do hello 2020 KYF of food Borjan Hawara Mailong Purnataro Pathua Klamlong Deng Corner Cape Hawaka Wisanim Soromaji Por Hodan Banke BJP Jindabat to Hangteram from that say Raka to not take one of the Nilikus and take long. Asila so Kateram Banke Jutan Jubat Amailongke Badu Arab cari asong hanta ali pat heponang ni kusi nili bangke das hanangke itu ali pat heponang ni na hok ajunel noi na tiri pia temo mate unit atam buisane laso Arab cari asong bang amena bangke itu teram pun kong bangke chokci kusi nili batharam kali pulote itu maju tangke ajen abiat do kongji lasi nili thihek pen alam itu phan lam klar biro lam nili labang so lam klar ke pi ponate ap ke pi ponau along alam itu kesias atun bang lapen mai photumta aning sampo kusi nilining theilo lapen karbiang longara atumta aning sampo kusi nilining the Dongka muka malong ke do Circle Office Assistant Revenue Officer ARO taruning tia phan penangan social media long pachithanglo methanga sai chewang we puke ahokali athe nili dongka mukam Circle Office along derle in charge kali phuloni Circle Office along ta SO asai claim nang bomlang Lapen lapu dongka mukam Circle Office along ta ARO arputa ki claim nang bomlang inudveda munitsi lapu pu helat nang boy mentu neki official akam sitami dokok titi lasi dongka mukam Circle Office along ki iruipen ninia parman ansi wangchot popusi pini pherangke kahumri damahut ingti sang hupen nang chithandun Unade dalam bangke ni gomno no festival ni si bozar ke choko lasila bozar ni bang to hilowing pen atum sita me application la ingredient kam puno pilthe asom la sita me laswani si munit ke bang hong sora ko lasi festival la benke humba la lini ke bang ya pham ni Dongka mukam pen Komol Kathar News Fast Karbi Anglong West Karbi Anglong District Arlo ke do jengkhai tialong sitami hitialong rat amuluk nang kichan bom ason thekponlong pangso hitialong sitami tempo bus stop sitami nang ke bad bom ason theklong athe hojai district mate langka pen kedama bus anta miladak jengkha long ansi kaching tondam lapen lapu dongka mukam pen jengkha long ansi tempo hai hui sitami kaching tondam dam Bon sitami pinyarnian ta gari kacong honga hemso mate waiting shed pinyarnian sitami mesen lapen thedunga hemso thekpon long lelang bonta gari motor kacong honga raraphai abangke arni wangsi nang badbong lasidak hemkong long katewar lapen kache thapara atum rongkhang dev block kalite Karbiang long autonomous council kachari ke thekiding a phandak jengkha hi thialong prabjin pen mesen waiting shed kimrang ponasonte kedam kewang kacong honga raraphan mesenji lapen ning chingduk parji puta radatum pen ninjering ti athe rongkimi along asonson ronga dakalong kachong hong abang avepin ningke waiting shed thepo kimpon thekle pute dak jengkha hitia long abangke kenang sotnai loguta pherangkyangnu ongdunga radatum pen ningjepon jengkha pen pobitro kathar News Fast Karbi Anglong Come one, come all for the first time newly opened at Dipu Town. Trip Me. For any ride, just book any kind of vehicle. You will get 4-wheeler or 2-wheeler facility at a low cost charge. Just grab the opportunity and feel comfort. The service will be carried out only in day period. For more inquiries, please contact at 70020-18096. Thank you. Come one, come all. Lami TVS Motors opposite of Tarlangso Main Gate, Dipu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Dipu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here.
For more details, please contact 6000 492143 or 8472039605. Berita kang ton pen ang chirui thulo. Amri constituency kaparlo Birsingki Tinalum Community Hall along APHLC amai kang nipon. Bangso amai Amri APHLC mai pu Rolling Stone Kathar mai chari ponsi Alohiaman pen APHLC mai pu JI Kathar Lapen sai hem chun bang Jipen Rongpi Klem bang pu Sarmen Tiso Jingthong constituency mai pu Sar Imteron Baithalangso pen mai pu Bikrom Hanse Kongchun bang Parvinson Teron Lapen Amri along Klempon Bom Kongchun bang Khorsing Ingti Dihin chun bang Ildro Ingti Spokesman Carlin Ingti atum chetongdun Bangso mayalong bang Pharo Isira Phokep Suse aradatum chetongdun Lasolong APHLC mai puje ai kathar rat atum angnu lam ke jai ponke labangso along 6 schedule lapen constituency aputhak ilitum ajakong kelong nang ji ajakong dopu pen radatum aphan klardak pen than pachini pon lapen non ke bang ji akilik along bor idun nang lapen chepahai dun pen ilitum kelong nang ji son anta klempon rapetlo nang pusi radaphan ning pathe pon pen ning kapathe alamte ning jepon APHLC nilitum dak munit atum aning hang bom lo ing tang bom lo athema APHLC penle claim klete akapre katungan claim dunde det ilitum a 6 schedule kapangtang lapen 6 schedule avete autonomous state ta duun e athema haladak ketok amasido kok 6 schedule ateng paragraph 20 ateng pensi autonomous state doji pusiada ke pudu la sila 6 schedule kapawedet akam ke claim la BJP atum RSS Bongo Sena atum ke 6 schedule kapawedet ji akam si claim bom lo Kongres atum talo aprang pengkela tuma reading si do por la tuma huta kongres 6 schedule jakong kapawi akam claim pik lo la sila non la 6 schedule ajakong kapivir akam kapang tonji ke khang dun thip ji aphansinil tum dak claim bom lo la pen pini ke la dak ting alum along Birsingki ni tum dak a meeting dolo dak Amri constituency a meeting constituency kado emat kali la rong potrok chelang si dak meeting dolo la pen ke along kaprek la Amri a area long akaprek dim ta meeting non ningkreng hud do bom jelang pose do tu jelang pose tum ching wai la la Panay pen David Singh Teron News Pass Karpianglong Karlitang Borsing Ingti Chikimo Football Tournament Inter-Club League Palipathar Sports Association atum pen chapatir piponsi pathupon bomlo Pinipak Longso number 2 aterang lapen Wisonimso FC aterang atum ang bongsi chapati ponsi Lapuriso Nimso FC aterang atum Paklongso number 2 FC aterang apan 4/2 goal pen parempon Lasolong best player anong e kepajerdun Purnobe lapen nong e kelong abang Rohit Timung Risonimso FC aterang atum si Chepalongpon News Text Report News Fast Karbianglong Pinia berita lang si pajudlo tuming hakme kardong